doichi dies si depene cunsignare sos sìmbulos de sos partios chi an a picare parte a sas eletziones regionales de frevarju pro assignare sessanta postos in s'assemblea consiliare de sa 'e dechesete legisladuras. Bator assessores de sa Giunta Solinas s'an a presentare chin d'un'àteru partiu. S'assessora a s'Indùstria Anita Pili, eleta chin Sardigna Ventiventi, est colada a Italia Viva chin Matteo Renzi. S'ex assessore regionale a sa Sanidade, Mario Nieddu, at lassadu sa Lega pro si che tramudare a s'UDC. S'assessore a su Bilànciu e Programmatzione Giuseppe Fasolino at nau adiosu a Forza Italia pro si candidare chin sos Riformadores. E a sa vizìlia 'e Nadale s'assessore a sa Cultura Andrea Biancareddu si ch'est essiu dae s'UDC chi l'aiat commissariau pro òrdine de su segretàriu natzionale Lorenzo Cesa. No ischit galu si s'at a candidare chin sa Lega o chin sos sardistas, ma est forte de unu bellu tantu de votos in su territòriu de Tèmpiu e in Gaddura. Incidente mortale in s'istatale chentunovantaghimbe, ube unu pitzinnu de dechenoe annos de Cuartùciu, Massimo Cocco, est mortu a s'artària de sa Madalena Spiaggia, in sa tzitade metropolitana de Casteddu. Dae sos rilievos de sa politzia istradale, sa vetura de su zòvanu ch'est andada a supra galu non s'ischit pro ite a un'àtera chi fit arribande e a pustis de si ch'esser bortulada ch'est ruta a mare. Sos chi fin in s'àtera màchina, maridu, muzere e duos fizos, non s'an fatu nudda. Deretu sun arribados sos pompieris, sas iscuadras de s'Anas, de sa politzia locale de Caputerra e sos operadores de su chentedecheoto, ma pro Cocco non b'at àpiu nudda ite fàchere. Sos pompieris an dèpiu traballare tempus meda pro che bocare s'abba dae modde, sa politzia istradale de Casteddu at fatu sos rilievos de leze. Non si che l'at a ismenticare in presse sa prima die de s'annu, Fabrizio Appeddu, trint'annos, impresàriu edile de Berchidda, corfiu a traitoria chin d'unu punzu a murros chi l'at fracassau s'ossu 'e sa barra. Fin sas ùndichi de sero, a pacu tretu dae s'essia de su molo Brin e fit andande a addobiare sos cumpanzos chi lu fin isetande in unu tzilleri, cando un'òmine l'at acusau de l'aer pistau sos pedes. Fabrizio at negau e at sichiu a andare a dae innantis. At fatu pacos passos, cando l'est arribbau dae palas unu punzu a cara. Pinnicau in duos dae su dolore, at mutiu su chentedoichi chi che l'at jutu a su prontu sucursu. A pustis de s'atacu sos sanitàrios l'ant diagnosticau sa fratura de s'ossu 'e sa barra e su ricòveru in su repartu massillo-faciale de Tàtari, ube l'ant a operare. Fabrizio Appeddu, in prus de non s'àere godiu sa festa pro s'acabu de s'annu, est iscunnortau ca no ischit chie est istau a lu corfire. At fatu sa dinùntzia a sa Questura 'e Tàtari chin s'ispera chi calicunu apat bidu totu e si resessat a iscopèrrere chie est istau. Su duamiza e bintitres pro su trasportu aèreu in Sardigna at bidu nùmeros in crèschida rispetu a su duamiza e bintiduos e fintzas rispetu a sos annos innantis de sa pandemia. In sos aeroportos de su Capu 'e Susu sunt colados belle bator milliones e setichentamiza passegeros, su duos pro chentu in prus rispetu a su duamiza e bintiduos, bastat de pessare chi s'ìnteri de sas festas, Dae su bintiduos de Nadale duamiza e bintitres a su sete jannàriu duamiza e bintibator an a esser prus de chentumiza sos passegeros, setichentosbatòrdichi bolos chin d'un'oferta de belle chentutrinta-miza postos, nùmeros chi fachent pessare a unu duamiza e bintibator profetosu. Ma pro sos aeroportos de su Capu 'e Susu su benidore non paret lucorosu pessande a su progetu de fusione intre sas sotziedades de gestione Geasar de Terranova e Sogeaal de S'Alighera, firmu pro s'opositzione de sa Regione. Su Tribunale Civile de Casteddu at denegadu su reclamu pro s'ordinàntzia presentada dae sas sotziedades de gestione chi aiat suspesu sa fusione de sos aeroportos de S'Alighera e Terranova. Unu provedimentu aprovadu dae s'assessore regionale a sos trasportos Antonio Moro chi aiat decraradu chi sa detzisione de su Tribunale est importante in s'interesse de sa Sardigna e a tutela de sos diritos de sos sardos. Cada martis dae sas ses e mesa 'e manzanu sos camperistas chi posteggian in s'area attrezzada in Nùgoro suta s'anfiteatro depen cumpartire su locu chin s'ìsula ecològica chi ponen serente a su piatzale. A sos turistas li dan su bongiorno sos camion e sas màchinas chi arriban a ch'isgarrigare s'arga e mescamente su bridu. Custu però est unu de sos problemas de cuss'area camper de Nùgoro ca dae medas annos non b'at abba, S'utèntzia non podet fàghere sa pìnnichi seperada, non b'at recintzione e mancu videosorvegliàntzia, pro non faeddare. faeddare de sas màchinas chi postègian in totue ca non b'at cartellos pro sinzalare s'impreu destinadu. A sinzalare sa situatzione est Antonello Sanna chi dae duos annos chin sa cumpanza Yvonne andat e torrat dae s'Itàlia a s'Ispagna in camper. Epuru, dae prus de un'annu, su Comune de Nùgoro at picadu unu finantziamentu regionale de chimbanta miza euro pro ammodernare s'àrea, cunforma a unu progetu presentadu pròpiu dae s'amministratzione comunale, traballos però chi sun galu a cumintzare. In s'aplicatzione Park for Night, sa prus connota in Europa pro sos camperistas, sunt sinzalados totu custos problemas a sos turistas. Epuru, su setore de sos camper est una sienda econòmica importante pro unu territòriu chi cheret puntare supra su turismu sustenìbile chi est creschende e, tra ses meses, a Nùgoro an a arribbare dae totu s'Europa pro s'Europeade.